Маьлхан масал юьхь кӀадъеш йолчу хӀуманах тарбеш, метафора дуьххьара лелийнарг дада вара. Поэташа дуккхаза а дуьхь-дуьхьал хӀиттабо малх а, бутт а. Амма малх юьхь тӀадош йолчу хӀуманах тера ю цхьаммо а ца аьллера. Шен цхьана байтехь аьлла цо: «Малх чубузуш бӀаьрг тоха ана йисте. Лалийна мутт санна, и малх цуьнан юьхь тӀе Ӏенаш гур ма бу хьуна», – аьлла. Шайх дукха дика поэзи евзаш вара. Муьлхха а Ӏилманехь цуьнца дан къамел хилар. Шен дахаран чаккхенгахь цо аьлларг догӀу суна. Бухари, Муслими хьадисангахь долу ши жайна мутаӀеллимаш царний чекхдаккха лаара шена аьлла. АллахӀа къинхетам бойла цунах, вайх массарах а. Цкъа цхьана дийнахь шайх Мухтар тӀе а кхайкхина, элира соьга: «Нагахь санна хьан дас Ӏарбойн маттахь долчу хаттаршах цхьаъ шена ца хаьа аьллехь, эрна къа ма хьоьгийлахь. Цунна а ца карийнарг хьуна аьттехьа карор дац хьуна», – аьлла.